Muqlet tura acḥal n tqerɛunin i d-ḍeggren ar dakini. Aql-aɣ deg ubrid n la gare, la gare routière multimodale n Buynu. Hata, deg yiḍ ad d-ruḥen rrif l'autoroute dakini, usawen akini. Ad d-ruḥen, ad tessen, ad ttḍeggiren ar dakini. Muqlet tura. Muqlet lkarita, ha? Mbeɛd ad qqaren acuɣef i tekker tmes. Muqlet tura acḥal n tqerɛunin i d-ḍeggren ar dakini. Aql-aɣ deg ubrid n la gare, la gare routière multimodale n Buynu. Hata, deg yiḍ ad d-ruḥen rrif l'autoroute dakini, usawen akini. Ad d-ruḥen, ad tessen, ad ttḍeggiren ar dakini. Muqlet tura. Muqlet lkarita, ha? Mbeɛd